dua pucuk senjata api rakitan yang digunakan para pelaku saat beraksi. Polisi kini masih memburu dua orang pelaku lainnya yang berhasil melarikan diri. Luka dalam pelaku Pucaca, video ditemukan. Kabar selanjutnya datang dari wilayah Butukan, Polda Jawa Timur, Bagian Said. Sebenarnya ada kemudian mahasiswa FFP Motor meminta pemerintah provinsi untuk merevaluasi seluruh kegiatan wisata yang digelar sekolah-sekolah di seluruh Jawa Timur. Pihak sekolah diminta tidak segera mempersulit kegiatan wisata yang digelar. PJ Gubernur Jawa Timur Hadi Karyono bersaksi turut melakukan siswa kelas 1 di Pantai Gemini Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta.